Bubagra donyo manikyo thimani ulo bini bsala okra dojo manikyo Tripurani singhasono asukha Chukura nisidok tiring bisi eba 1516 AD bisio bini molo Bubagra khorni salgra eba north phasingo kaisa phut swnamlangkha abono karui Bubagra dojo manikyoni laibumani kogrok mungsa jaga phano swijakmanya bo Chukura thamsisa tiring bisi eba 1521 AD bisio ayang masingo thangui pakha Bubagra dojo manikyo thimani ulo Chukura thamsinei tiring bisi eba 1522 AD bisio Bubagra donyo manikyoni bsla kusu eba dojo manikyoni bufayung debo manikyo Tripurani singhasono asukha Bubagra debo manikyo khoroksa dormono puitu khlainai borok Bubagra donyo manikyo Hussein Sabai paithak bkhakni sobao paileya angui tongma jorao arakani bugra chotogram amsaino Bubagrani yakni segeinakha Bubagra debo manikyo singhasono asukmani ulo bo buluwa amsaino dokhol khlainakha a buluwa amsaino tabuk Noakhali mungui sinijago aboni ulo Bubagra debo manikyo arakani sipairok bai choba khlaikha aro bo kwplai angui chotogram amsaino segeina phirukha afuru bo aro kaisa thana songsaui kabufika a jorao bo Tripura hani salsibai ari eba south border tuibum bai kwrwnglai phika Bubagra debo manikyoni bihik bebagui khorok tham tongo khorok sakhe sibrui mutai baroknai jontai bokhorokni bwsajak tai khorok sakhe saboni bwsajak abo mungsa bijabo phano swijak manya a khorok nino karibo Bubagra debo manikyoni tai khoroksa bihik tongo bokhe Hajra Senapati Rosango Mordoni bwsajak Bubagra bobai kaijak phano alka rani rokno kirijagui bono rajbario tlangya o Bubagra jikni ogono Bubagra Omor manikyo asaikha abono tui o channel o alka video swnamjak tongo aboni live mano taibo kahamke saimana musungkhe norok o video naidi Bubagra debo manikyo Bangla hani Sultan Nasiruddin Nosrot Shah bai choba khlaiui kwplai wngkha a chobao kwplai wngmano tui bo puisa eba coin swnamui pirkha a coin no Bubagra debo manikyo no Subornogram Bijoyi hinui swijakha Subornogram tabuk Bangladesh o klaio abo norok ombai bono nugui tongo aro chobani jorao Bangla hani Sultan Nosrot Shah Mughal Samrat Babur bai choba khlaiui paliya angui tongma jora a baguino bo Bubagra debo manikyo bai datino chobao mesenrui rajakhana hinui laibuma sinairok mansogo Bubagra debo manikyo khoroksa dormono puitu khlainai borok bo Mithilani phainai khoroksa tantrik brahman no chajagui bono guru hinui chongui nakha a guruni bumung Lokhinarayan Bubagra bai guru hinui chongui najakma bai o Lokhinarayan khomotaluk wngrirugo bini kokbaino Bubagra Lokhinarayan chokro songsaui rwkha salsa Lokhinarayan Bubagra no sosoi mutai no bobai maleri mano hinui sakha mutai bai malainani hinkhe tamo khlaina nangnai abo Bubagra debo manikyo no sakha Bubagra bini koknaui no salsa horkuthukni jorao khorok jar Senapati no simlango tlangui boliri khibibakha aboni ulo Lokhinarayan Bubagra debo manikyo no bandiui hordiboro buikebo kwrui simlango mutai bai malerenani hinui tlangui thangkha afuru Lokhinarayan Bubagra debo manikyo no bwthari khibikha abo haikhe no Bubagra debo manikyo ayang masingo thangui pakha 1527 AD bisio Bubagra debo manikyo no bwtharui Lokhinarayan byang thangkha aboni ulo Tripurani singhasono sabo asukha aboni sungmungrokni kifilmung tai borokni laibumarokno tubui phainai norokni bagui tinini bagui aswk nongsidung jotono no hambai।